Hemata, i roto ia teie mahana tē vai nei tā tātou mau tamariʻi, nō te fare haʻapiʻiraʻa fare roa nei, tei tere i te ʻoire nō Tautira, nō te tahi tāpura ʻohipa, tītauhia mai ia rātou. Tē vai ra ānei te hōʻē tā ʻoe e ʻāpeʻe atoʻa atu, tei haere atoʻa atu i teie tere? ʻĀ, tē vai ra nei hōʻē tamariʻi tā mātou tei haere nei, e nièce nāʻu, e tamahine teie nā tōʻu sœur. Teie nei, te faʻanahoraʻa tā rātou e haere nei i Tautira. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i te mea ra, mea haere rātou i ʻō, nō te faʻarahi atu ā tō rātou ʻite, faʻananea atu ā tō rātou ʻaravihi, i te parau nō te nātura? Mea au roa te faʻanahoraʻa, mea i ravehia nā te fare haʻapiʻiraʻa nō Fare Roa nei. Nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i tō tātou hiʻoraʻa tumu, nā terā atoʻa e tauturu atoʻa ia rātou i roto tā rātou faʻanahoraʻa, roto tā rātou nei haʻapiʻiraʻa. E aha te huru i teie mau mahana nei, pēneiaʻe, mea rahi taime ʻua paraparau ʻōna, haʻamanaʻo noa ra ia ʻoe, te tere ʻōna i teie tere nō te haere Tautira? Nō te mea roto te faʻaineineraʻahia mai teie nièce tā mātou, e mea ʻoaʻoa roa nōna te haereraʻa teie mahana, nō te mea ʻua tauʻaparau hoʻi ʻōna ia mātou i roto tō mātou nei ʻutuāfare, e ʻua riro atoʻa terā nōna e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa iāna i tōna parau metua e mātou iho, te ʻutuāfare. E mea ʻoaʻoa roa nōna, nō te mea ʻa tahi ra faʻanahoraʻa mai teie e faʻanahohia nā te fare haʻapiʻiraʻa nei o Fare Roa. E tē ʻoaʻoa nei vau te mau ʻorometua haʻapiʻi i faʻanaho mai i teie tāpura nō teie e toru mahana nō rātou. Māuruuru maitaʻi, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo hopeʻa? Tōʻu nei manaʻo hopeʻa, te haʻamāuruururaʻa te mau ʻorometua, te haʻamāuruuru atoʻa ra te ʻorometua nāna e haʻapaʻo nei i teie fare haʻapiʻiraʻa nō Fare Roa, e te mau metua. E mea ʻoaʻoa roa nō te mau metua nō mātou iho, tā mātou mau tamariʻi, tē ʻite ra mātou ē, tē haere nei rātou i mua, i niʻa iho tā rātou nei mau faʻanahoraʻa. Tē haʻamāuruuru nei vau ia rātou pauroa.